Pumpɔŋɔ doli ku lahi nyɛ ŋɔ niŋla pii pa ni a ni jɛbo jɛbo nya ŋuna wuhi ni maa m-bala dabili maa ni piɛɣu n-nya Daadama ku tuhi a ka piɛɣu ŋɔ ti ku pihi ma ni o tuhi a la. Ban ka ʒiya ŋɔ aya n bala ban ka ʒiya maa ka ban mali ʒiya ŋɔ ta nyun tu yi ta maa nyo ŋɔ maa aya ti yi shiri ta chan chan bui bui ŋɔ chan chan bui bui ŋɔ wan ga nya shiri ta ban kpɛ yo yi ʒiya ŋɔ Wala pishi ni anu. Paya pishi ni anu. Taba n dooje kpam ŋɔ. N bi lahi kɔhiri zahim maa chama. Eh? Eh, chama n bi lahi kɔhira. Taba ta yi ta gaba da ya. Ah, ta da burisi maa mi yaɣi wula. Ya ya. Eh. Paɣa ti lahi niŋdi a ninni lala. N na ta ya ʒiɛɣu. An di ka yi Ni zo ni ti nya yɛli ni ka a ti daya. N ka a ti dala wula? A mali yɛtɔɣa yoli pam. Buɣu chani niŋdi lala. Yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa ka a bɔhi ma maa. A gba yɛya. Ee, a gba lala. A ʒe n poma poma ŋɔ. Ʒe n poma poma, a kala laɣiri bee zaɣ. A ʒe n nyo, a ʒe n nyo. Ee, di nyo mi ku kɔhi. Ʒe n poma poma. Ʒe n poma poma. A mi di bɔrili ka bi nya. A di bɔrili ka bi nya. Chaŋ sa kaman chaŋ nya. Jimma ta ya nya anti ma ni je je n tu je. Jimma ta nya nya ni je je n tu je. A bɛ nya. N nyɛ tu ta ja. Ee n ta ja ju n ta ja ja ni. N nyɛ ta ja ju n ta ja ju. Ba mi bi ta. N nyɛ je je. A ku nya gba. A ti ma n je n je. A ja n pɔn pɔn anti ma n je n je. A bɛ je paɣa suulo. A ja n yo ta. Paɣa suulo ka ti dee. Ya ti dee. N ti je. A ja. Ya ja n pɔn pɔn nyɛ. Lala. A jɛli gba. Ja n pɔn pɔn n je je. Chama. N je je n je o. N bɛ ta. Bɛ n ta ma n je nyɛ ma a ni ya n je mi yo. A ja n pɔn pɔn. Mi bi ta. N je. Marabi, an kuwa na ntire na yɛrɛ sɛ wura na maa maa jia wari maa yɛtɔɣa wɔɣila yɛ pumpɔŋ yɛla mi yɛ pumpɔŋ din paasi ŋɔ maa yɛli pa tuya kamaa ta ni a bo paɣa yili ŋɔ lihimi din be shɛm paɣa kani to zuɣu ka yɛli yaa a yuli n bo paɣa paɣa so a mi yɛn bo maa di bɛ naan yɛ paɣa yiri n bo a yɛn bo so nyɛla bom paɣa so ŋun na ʒi doo. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, a ni yɛli ma ni n yim ti bo paɣa ŋɔ maa, tuuni n-na nyɛ li zaŋ ti ma. Ʒili zaŋ ti ma ni ni yi niŋ shɛm hal ti nya paɣa maa, ka chɛ paɣa maa pun kani ka n yɛn bo o maa. Ka a lahi yɛli ma ni m bom ŋun ʒi doo, ka yi ŋɔ dabba malila tuuni ka paɣa ŋun ku yɛn be yiŋa ka ʒi doo. A ni ŋɔ yɛtɔɣa ku damdi bom bɔri shɛm. Chɛ ma! Yi ni daa bo paɣa so ŋun ʒi doo maa, ŋun na ʒini dɔni doo. A wum wula jɛrilim maa. Chɛ ma! Bom ŋun na ʒi doo lala ka yɛra maa. Peter yɛla ŋɔ maa, zaŋla a daŋkali sɔŋ tiŋa. M baŋ ni Dagbanli ka m baaba yɛli ma ŋɔ. Amaa ti yɛn ni ka di paɣa bɛ ka a ʒi mi doo n-dɔɣi o maa. To n ni yɛra shɛm ŋɔ a maɣirila a ni zaŋ a dahaŋkali sɔŋ tiŋa. O ba a ni yɛli shɛm ŋɔ wula n-lee yɛli bee ka a yɛn bɔhi. Amaa n di kuli dabindi ti o ŋ-ŋɔ n-kpuɣi yɛtɔɣa bahira ka bɛ kpahila pini ka a yi maa na yɛtɔɣa ka a tɔɣi shɛm. Ŋun na ʒi n-dɔni do. M ba o yɛma niŋ bom paɣa ka ku mi ma paa niŋ bom paɣa amaa paɣa maa bɔbu maa ka o lee zali zali kpan shɛŋa na di puuni. Di nyɛ dini? Ni ni yɛn bo paɣa ni man bom paɣa so ŋun ʒi doo. Amaa ʒiɛmani ŋɔ oi a ni tooi nyɛla a paɣa tɔ amaa dee a yi kuli zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa a ni nya lala paɣa a kuli zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa a ni nya lala paɣa domin o ni yɛli shɛm maa di viɛli pam n nya puuni a yi kpaŋ a maŋ pali alikauli maa n nya paɣa so o ni bɔri maa n ti wuhi o di naan viɛli pam. M bi yɛli ma di gbunni o ni nyɛ paɣa so ŋun ʒi doo. A a mi niŋkurugu ŋun ni ʒini tiŋ ka nya shɛli bia a du ti a ku nya li. To di zuɣu o ni kul yɛla shɛm maa ŋuni m-mi o ni nya shɛli ka chɛ yɛli lala maa. To di zuɣu doli li. Di zaŋli vu tiŋa Mawuya. Ŋun yɛli maa a ni tɛhi ka ti a mali a yɛn yɛl o shɛm amaa a gba ni ku zaya maa ŋuna n-lan ka ni niŋ shɛm. A mi ni ti biɛri maa ti ku zaa nyɛla niŋkura amaa ka a mi ni o garim tooni biɛla o dɔɣi kpɛm ma to di zuɣu o ni mi shɛli di pa shɛli kam baŋsim na bi paai li di zuɣu o ku yɛla shɛm maa Sɔŋ ka a pali alikauli maa. To, ami, ami, ami. Gafara, gafara, gafara. To, a kuli nyin puhi o ti ma. N gba ku yɛn yim maa na. To, oi, a na ʒi yɛltɔɣa. Bom paɣ so ŋun ʒi duu ʒiɛmani ŋɔ. To, Naawuni chɛ o yi lala paɣ zuɣu. Aku gara kona maa ni ka n ku booni a bi wumda ka n tirisi paaga na maa oh sister alaafee ka mi bola maa Sister dimsoro amido Wula. N den suma ka bɔhi ye amido. Naawuni zuɣu a jɛrigiya pam. N ti a ka hankali boo? A ka hankali, a jɛrigiya pam. N ti a ka ya ŋɔ ka a be boo? No sister, yɛtɔɣ shɛli di doli di nyaaŋa ka n Nyama, ku yɛn n ti a nyini m-bireekiri ya ŋɔ ban ʒi dabba boo? Boo! Nyini m-bireekiri ya ŋɔ ban ʒi dabba boo? M bɔhira labisi ma jɛrigu biŋkɔbigu yaa labisi ma. Nyini m-mi li boo? Ka taali n-nyɛ li. Taali n-nyɛ li. Ka taali n-nyɛ li. Taali n-nyɛ li. A ʒi A ku bɔhi bɔhiri shɛli maa, a ku bɔhi bɔhiri shɛli maa, ya ŋɔ zaa ha, ŋun ka a na mi n-ku nya ka o bɔhi la a bɔhigu. Eh? Ŋun ka a na mi n-ku nya ka o bɔhi la a bɔhiri shɛli o bɔhi ka hankali bɔhigu maa. Eh? Wula jɛra m-bala. Ku chɛ di niŋ a laas. A yi bɔhiri la a ya ŋɔ zaa ha gba a ku tooi bɔhi ma n-laa. A ka hankali boo? Dim so din paai yɛri ka n fo maa, a tooi yɛli mi nyaŋ. A kumbo nyini nam chɛ di niŋ a laas ka niŋdi paɣa shibila maa ka bahi ni nyama. Paɣa suro. A gumya boo? Nyama. Eh? Di zaa a yi dubi bɔli ma, a yi dubi bɔli ma. A gumya boo? Nyama ka a chaŋ. Ka zuŋɔ ka a yi nya paɣa ni buri dabba, a gumya boo? A chɛrigiya pam. Ka nyini mi maa, nyini mi ni bɛ nyini mi maa, nyini mi maa, naɣiba ti mali shɛba kuɣili, nyini mi maa, nyini mi maa, shee daa ni tuuri wa, nyini mi maa, shɛba, ka zuŋɔ ka a yi nya paɣa ni buri doo, zuŋɔ naan kɔha ka a baŋ. Nyama, a yi ti ma ni lima da paɣa pahi ma daa tuuri wa, a chibi hali maa ni. Nyama, a ku yimina chani n suhupiɛlli chandi ho, ka o taɣi ma zaya, o yɛn bi shɛli yɛn yi o naŋgbani ni n mi doo. Wula zuɣu ka yɛn yina chani chandi? Wei ka a nyɛ ʒim barili. Ka a nyɛ ʒim barili. Shɛba daa duuri n wa. N zɔbisa ni maa ni. A chibi hali maa ni, a ni lala n wa. Yɛri ka wula man sa bi nya ya chandi maa ti mi gbaalim ya che ya ti chaŋ ti laɣim ni maa ni. Wadudu. Hey, this is Wadudu. N kɔŋko nira. Kai, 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 kai. Hey. Wali! Hey, Kabiru Karfe Wula. Wa. Baras Bola man. Ai, kai, eh, wali, Naawuni so nyɛma. A diri ti vi pam. Kaman a diri ti vi pam. Crown yi nyɛ zaɣ yinga kaman a tiri ti crown pam. M po Naawuni nyɛma, paɣa laɣibu ku laɣiri mini ti a la. Kai a chɛ bee lala paɣa ka a ku chani bɔhira a mi doo, a mi doo. Kaman a hankali puuni, a hankali puuni, wula yɛtɔɣa ka a lee yɛri maa? Kaman a hankali puuni, bɔhiri lee tira. A mi doo maa di gbunni nyɛla wula? Ka a yɛn bɔhi, a yɛn zaŋ la ni a laɣiri paɣa, hankali la ni zaŋ n-ŋɔ ni a laɣi paɣa. A diri ti vi pam. Di bi ŋmani kaman ti mi na n-bɔra. Pa Walid, a lan nyɛ so ka a suhu baabu nyin yɛli ti tinim ni di o vi. No, no, no. Di bi ŋmani ti mi na n-bɔra. Ŋuni n-yɛla la? Ai! A bɔri ni m pahi yɛtɔɣ shɛŋa? Ma mi ni bia maa daa ku yihi yihi la tapaɣisi, n ku yihi yihi la tapaɣisi. Man ŋɔ, man woli, a ʒiri ŋmari nyaam m bia maa zaa. Nyama bia maa ʒi ŋmari ni o ti pahi ma maa zuɣu. Mani ŋɔ n-nyɛ ʒi ŋmara. A ka ba nyɛ ka ŋuni? Oh, ka taali. Di daa tum ni bɛ yaagi la foto. Foto maa yi di beni, a naan tooi lan ʒi. Kama ka saha ka a ŋmari shili. Bia maa daa kuli ŋme ŋ-ŋmaami. Ai, a ka hankali bee o? Mani ka hankali. Ok, nyini mali hankali bɔhiri a mi doo. A mi doo. Nyam jɛri. Nyama di bi paai la, di bi paai No, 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 no. Nyama, a mi doo. Naa zuŋ, man ka yɛn niŋ Ma, bara zoola man ka a saɣisi nyama. Oi, a mi doo ka a saɣisi nyama. A chɛma, naa zuŋ, oi. Di bi paai lala, maa A ni mi luhi ma ka n tam. A chɛma. A ti crown ŋɔ ka nira yɛta a ti crown wa daŋ na Na, ni gɔri maa. Na. Ʒiniya. Right. Bushira bɔŋɔ. Eh? Bushira. Bushira. Eh, o yi Bushira. To. Alhaji mini ku be sambani ni. A ni daa yɛn n bɔbi paɣa maa. Ka n suhu gbaagi o. Ka m mini o di fiila. Mali din o yi ti ka n zaŋ o kana ti wuhi a. O ʒi doo. Eh, o ʒi doo n vihi o ku yɛli ni o ʒi doo. M piriba. Na. Naawuni. A ʒi doo. Ai, n ʒi doo ŋuna. Alahaji m-pun buhi o yiŋa ni o ʒi doo. Zom Naawuni ni yɛli ma bɔ ni a yɛli ma yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli sokam m-bɔri a ti a wum. A ʒi doo? Ɛɛn, n ʒi doo. Zom Naawuni palli ka a doli chani maa, amaa a kpɛrila o? Ɛɛn. To yɛlima Naawuni zuɣu a ni kpɛri o shɛm maa, a yi ŋma ma ʒiri maa mi ninkurigu ku bɛni ŋɔ ka a ŋma ma ʒiri. A wum li? Di zuɣu tɔɣisimi ma Naawuni zuɣu. A ʒi doo? Alahaji Naa n-deei suhigu. Amin. Yɛlimaŋli bihi ayi ka m mini n yidana maa daa dɔɣi ka ti chɛ taba, din chɛ ka n yɛn ʒi duu maa. Ayi! Pa ti ni bɔri so maa m-bala, m-piri ba. Ka wula ka a yɛn mali alahiʒi? Alahiʒi? M ma bi bɔhi ma ni m mali bia, a mi bi bɔhi ma ni m mali yidana, a bɔhi ma mi ni n ʒi duu. M ma di zuɣu ka m mi yɛl a ni n ʒi duu maa, amaa a di bɔhi ma ni m mali bia, n naan yɛl a yɛlimaŋli. Ayi! Kaiya! M piri ba. Pa ti ni bɔri paɣ so maa nabaya, nyuŋ a yi yahi yi kpali kom ni. Naawuni, Naawuni yihi a na din piri. Bushira, Bushira. N jɛla suli walla ka di ŋɔ yɛltɔɣa yoli zuɣu ka a zaŋ ma na nti wuhiri a baa n ŋɔ yɛltɔɣa yoli zuɣu n yi di baŋ ni lala n naan ku kana n yi di baŋ ni lala n naan ku kana. Shɛm n chaŋ daa pun daŋ bɔha maa yaa mi doo ka a yɛli ma ni a ʒi doo. Ka a daa bɔhi ma mi ni m malila bia a yi daa bɔhi ma man daa naan yɛl a yɛlimaŋli. A daa pun daŋ yɛli ma ni a mi a doo maa n daa na ku zaŋ a na kpe ŋɔ. Di je suli ya di je suli m ba ŋuna laa ni ya di sɔŋ N ku ni je suli ni je suli dama a ni zaŋ ma na ka o ti yɛli ma yɛltɔɣa yu shɛli maa di bi tu ni o yɛli ma lala. A daa pun daŋ yɛli ma ni pa n-tuui ŋme a mi. N daa ku zaŋ a kana ka chɛ alahiʒi ŋun bi deera. To chaŋ yi gba ku zani yim. Yɛli ba pɔŋgim. Wali pahimi suɣilo. Di yuli a ni zaŋ so chaŋ ka a ba ti zaɣisi maa, ka pirin di zuɣu n-zaŋ li vu tiŋa. Di zaŋ li vu tiŋa domin a yi kana ti yuli ninsal daliri pala zaɣ yini. To di zuɣu nakuri moma di pa shɛli Naawuni ni yihi lala daliri maa polo ka zaŋ o chaŋ. A wumya bee o? Ɛhɛn, domin man pun yɛla ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nya shɛli, nyin bia a yi du tia a bi yɛn nya li. Doli o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Ɛhɛn. Balaasa, Naawuni deemi soli. Amin. N niŋ wahala pam, n di wahala pam, n vihiya pam nti nya lala bia maa ka zaŋ o zaŋ chaŋ ka m ba ti lahi yɛli lala maa. Ka ti bi zani. Buyi ka o ka o dɔɣi. To a nya din beni ni kuli yɛla yɛtɔɣ shɛli maa tam di zuɣu. A mi bɛ di zaŋ li niŋ nyɛ nyɔrigu, a mi di zaŋ li vu tiŋa doli niŋkurugu maa ni zali zali shɛli maa, ka Naawuni sɔŋ a ka di pali. Naawuni ya. Naawuni ŋun deei ni beni ŋɔ, inshallah binshɛɣu kam zaa niŋmi doo Pa taali. Dinzuɣu Naawuni ni sɔŋ a ka a yi lala paɣa zuɣu. O kuli maa. Ubaida m-bɔŋɔ. Ŋun ka m pa nya n-zana ka a gba tiri ba ŋɔ. Oi! O ʒi doo. O ʒi doo. M piriba, a ʒi doo. Ayi, man na ʒi mi doo. Ee, a yɛli yɛlimaŋ. Ayi, baaba yɛlimaŋli ka n yɛl a maa. Yili din ka a yina? Baaba n yili Afa baɣa yiŋ na. Afa baɣa, Afa baɣa. Afa baɣa ŋɔ salima ŋɔ. Bɛ ni booni so Machɛli na kɔhi kpaluu maa. Oo, fɔndi ni? Dari kɔhi fɔŋ. Eh, eh, a, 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 chɛla baŋ. Eh, eh, wa, dindin yaa, yɛli kam naam maa. Ti ni bɔri shɛli maa zaniya. M bɔri n vihi o pam. Bɔ? Di mɔri na. Ee, ni chaŋ ti nya o yiŋa, amiliya ni kuli niŋ m ma. Domin binshɛɣu kam beni. Amiliya ŋuna din naam maa. Ee, m bɔ. Ni chaŋ nya a niriba maa. Yiɣisiya ni chaŋ nya amiliya ŋun naam maa. Amin. Alahichi zuŋɔ dabaa di ŋmanila a dii bi dira. Ŋun ku kpaŋ maa maŋa n-kul ŋmaai ŋmaai saɣi tulli maa, ka lee piɛbipiɛbi ʒe tula maa ni. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Amara. Goya, oi, amara. Na. Alhaji. Agwara. Na, amara. Kuma biyo wula. Na. Na, dundɔŋ maa. Alaafee. Na, na. Fana zama. Alhaji goya. Oi. Oi. Kuma biyo alhaji. Na, na. Alhaji. Oi. Ayo, alhaji. Ah, di biyo wula. Ah. Popo wula ka nya dundɔŋ ŋɔ. Sɔla ya ni bɔrga mali kuɣa. Acha. Oi. Alhamdulillah. Man ni kuri kpɛri na n lami. Awo ya. Wa. Wali yu pa nyo ba biya. Ya ma bugo bugo dɔgɔ ti zɔli. To. Ni sawar ma ra. To. Alhaji. Awo ya. Anye anye ni ma ni biyo. Shi ba shi tu. Wannan ma kan tira nya kan yɛri ma. Awo zuŋɔ ŋɔ a yi yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa o ni dɔɣi o tizɔ bihi n dɔɣi o shawari maaniba. Dagbamba yɛri ni vɔɣu yɛ kuri moora di yɛn niŋla wula. Di yɛn tɔhigimi. Ti di ti saha n-tiri ka ŋmaligi balli yɛn kpari. Bani yɛn kpari. M ma n-tabi shawara. To din daa nyɛ yɛli ka n yɛri maa yɛm maa na kuli bɛ n bɛ so. To di zuɣu Alhaji ni kpɛra nyɛ dundɔŋ ŋɔ shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim. Alhamdulillah. Paɣaya n gba kuli nyɛ ka kom ka larigi. A'a wai pumpɔŋ ŋuna ka bindiri ŋɔ n kuli dee kpɛri ma viɛnyɛla. Ni dee ku wum dundɔŋ shee pam paɣa nyɛ dundɔŋ. Kai a wumya puŋɔ yima Bɔ yɛn chaŋ shɛli gba ka yɛtɔɣ shɛli lan gɔri m bia maa. O ni chaŋ o paɣa maa ŋuni n-gbubi yino. A yi kami ka chɛ o ku duɣ o tizɔli ni o saɣiwari maa. Maaniba. Naawuni niŋ a barika ni. Ami, ami. Na chaŋ ti ku yɛli tɔbu yɛlimaŋli. Amina ya. Ku yɛn dolisi la n puha ka gari de yaɣara ni. Aba. Eh. Kala ni polo ka jɛm. Eh. To kala na. Aba. Paɣa. Bisimila Alhaji. Eh. Ni wula du kpɛra ŋɔ ti. N ku yɔ yaala nuu saɣim ŋmanni ka kpɛra maa ma yi lahi diri paai ni de. Din galim ba. An kai. To kala na ne zara se. To. Oi. Oi. De. Fana sa. Eh. A nyɛ shɛli kam zaa yɛla so. Insha Allah. Wai. Ka yɛ wu a biɛhigu. Eh, eh, ŋun mi bɛ ka yɛ. To. Zuɣu yɛltɔɣa ni yi ti kana ŋɔ maa daa zaŋla a suhu sɔŋ tiŋa yɛla ka deera. Kai auren. Wai. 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 Eh, wanda baba. Baba. Nyama. Wai. Baba wula. Wula. Wai. Ayala, wula Alhaji. A'a. Wula Alhaji. Wula. Ina aba. Wala ina. Yaɣali kuli na yɛn ku pupu n nyɛ alaafee baba yi ka bi ti zaŋ o na ni o puuni ŋuni yɛn niŋ bola kuli na ku a ni je shɛri ka kam ni nyɛ kamina ka bi ku pupu baba n bolo ni o kanna ai baba di yɛli yaɣa chɛn ka o ku paai di yɛli Aba. Baba. Yóò kuli na yóò tuuli duu maa lɔɣu piɛlli palli din pahi ayi salima n bɛ duu maa puuni din pahari ata sitira palli di yi zaŋ do nyaanga ni zuya yi wumya ni o Ni baba. o kuna ka a yɛlo To to to. Ina apa. Ina ka o ko mun ko wal. Baba, n nyama. Baba o kana. O bi yɛli shɛli. O bi yɛli ma shɛli. O ku yɛli ma ni n boli ma. O naɣisi ma ni n yɛla ni a gbubi ma ka a ti zo paɣili yɛltɔɣa shɛli m-bi lahi pahi. O bi yɛli ma shɛli. Baba! Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Baba! Baba! Mun ka ne cɛ ka di? Ayi baba! To ne fana. Ai bɔri maa la Ka yiŋɔ lan be wula? Nna rani. Daadam ku bɔrila ti daba ayi ban ku bɔri ni maa niŋ bini na pa tab shɛm. Bi viɛlim maa yaɣi. Lala? Ti bihira o. Kom beni. Ka a yiŋɔ lan bala? Ai o yimi. A o zuɣu. Alahaʒi ni kuli kpi. A o di ŋmanila o zaŋla ma yidana maa tuma kpi. O kuli kpi di bi neei biɛɣu ka o gba tuma saɣim. Ka ti ku pali n-doli lala. Gulima ni bɛ ŋɔ kpi. To zuŋɔ dibaayi ka bɛ na deei radio nim maa ni bɛ na tɔɣisiri ma ni deei tuun shɛli n-niŋ ka o lan zaŋ o maŋ ʒi. Di zuɣu na bi labina ka ti nya. Di polo ka o na zaŋ chaŋ. Ami. Di bi viɛli bee di bi viɛla. N zo di yɛn bɛ ŋɔ ku boli maa bi lee zuɣu biɛɣu la. Ii, tom di daa ka lala. Amara. Hey, Rami. Eh, Trevor. Atawai. Ibiera. Oi, di niŋ daba ayi. N daa na bɔmi. Lalo. Ka na n na kuni maa ka n na bɔri ni n dolisi na ti puhiya. Yɛli n naɣila. Zuɣu n dii yɛn dolisila yili ŋɔ ni ti puhi ba sala ka garigi ka a yi kpɛri na maa. Ai, ama, eh, bi ʒi bɛ ka dan zɔra. Ai, ni gbaai dabisili ni labina. To dama, o yiŋnima yaa? Old stories maa, Naawuni zuɣu. Wula ka a chani kaman yaa n-ʒi lahabali suŋ na, ka a ti lan kana ti deei n lan ŋma n yaba lala? N bi nya tuma Lala. N ni ku gari kpe ŋɔ. Ka wula ka ti yɛn niŋ? A nya binshɛɣu yaa? M di yɛn nya a mi binshɛɣu ni ti yi kɔhi yi ŋɔ maa. Iin, nyama, sorry maa, yi ŋɔ maa nyɛla yaa di bari pam. Ti mi niriba ayi kɔŋko m-beni ti yi di kɔhi n-yi polo luɣ shɛli da n-zaŋ nyɛ duri ata bee wula n-di kpe m-beni ka di zaŋ biɛla din pahi maa m-mali lɛbigira. Nyamiya, ninsal mini gbalisa paɣa gba mali hankali. Din yɛn chɛ n-gbaɣisiri maa piiri a gbubi polo ni gba ka bɛ tir a, ka a gbubi mi do polo ni maa ka ti yi baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. Nyam yuli ŋɔ yu du gbaliŋ nyama nyam tuntɔŋ m mi ni ku ka so n-beni pa ti zuɣu. Ubaida, yɛtɔɣa maa n na n-tɛhiri zuɣu, to a ni tɛhi yɛtɔɣili maa di tibisi pam. N na n-tɛhiri zuɣu nyɛla wula? Kaman a bɔh a je ni a zaŋ a bini yi ka so ti nya, man nyɛla paɣa, man ni tooi baŋ ni yɛn doli shɛm n-yɛli ka bɛn yɛn dari yi polo ton ku ʒiya ŋɔ ka yɛtɔɣ wɔɣila shɛli n-nyɛ li. A wumya wuhibu. Yɛtɔɣ shɛli kam zaa n yɛli maa, n wumya. Amaa m bɔri ni a niŋ binshɛɣu ti ma pɔi ka yi naan kɔhi yili maa. Binshɛɣu ni bɔri ni a niŋ ti ma maa, n yɛn ti a la paɣa. A wumya? Ba naa sani. Ka biɛhigu ŋɔ ni ʒi mi ka di mi shɛm ŋɔ ka a lahi ti ma paɣa. N ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, nyin dee yi baŋ ni a ba n-nyɛ ma, n ni yɛn ti a paɣ so maa, nyin deemi. A mi yi baŋ ni ka a ba n-nyɛ ma, tɔ, nyin zaɣisim n yɛtɔɣa maa bee nyin zaɣisim m pini maa. Ɛɛh! Ba naa Samma m ba n-nyɛ a, nyini n-kpalim ma dunia ŋɔ ni. A ni zaŋ ma zali zaandi kam zaa n-nyɛ a ŋun ni saɣi deei li. Zuɣu a ni ti ma pin shɛli ŋɔ maa, Naawuni ni o yiko puuni n deei li n nuhi ayi. Ka chɛ m bi mi a ni nyɛ shɛli ka yi ba naan ti ma paɣa maa. Tɔ! Wali, din naɣ beni ka n yɛn yɛl a zaŋ kpa paɣa maa polo, a ni deei paɣa ŋɔ, Naawuni gaafara, di daa maliya mini di yɛlli kam zaa ha n deei li. Tɔ amaa paɣa maa o bi yɛra, o mi bi wumda, birigu n-nyɛ o. Paɣ so ni yɛn ti a maa, o ni be shɛm m-bala. To di zuɣu a mi saɣi ti ma n ku ti a pini ka a zaɣisi a taɣi deei pini maa ni a nuhi ayi. Di zuɣu amiliya maa mi di yɛlli kam ni deei a wali ni suŋ a zaŋ chaŋ amiliya maa polo. Di zuɣu din beni m-bala, pɔi ka yi naan kɔhi yili maa. Ka ni pun yɛli ma, N deeya zuŋɔ, n deeya biɛɣuni. Tɔ! Di viɛla. Ti ni mo ka amiliya maa lo pɔi ka yili maa naan kɔhi. O man gba ni zaŋ shɛli ti a m-bala. Wali. Naawuni deemi suhu. Amin, amin, amin. N tɛha ka alaafee ya wali. Eh? Yuli maa nyɛla bɛ yɛltɔɣa shɛli maa ni. Laɣ shɛli a ni yɛn saɣim n-zaŋ niŋ amiliya maa lihi yɛli muɣisir shɛli din mali ŋɔ. A ni zaŋ lala liɣiri maa ti daa ku zaŋ ku bukaata ka gili ŋariŋari vo shɛŋa din yɛn yɛ ti n-muɣisi ti ŋɔ maa. Eh? Ka a nya liɣiri ka di nyɛla nyin zaŋ chaŋ ti bo paɣa ni a lahi zaŋ kuna yili ŋɔ nti pahi miisim shɛli ti ni mi ti alahichi ni kani hal wɔyɔi dundɔŋ ŋɔ ni, Naawuni zuɣu ti ni bi maai nya fitiina shɛli din mali ti alahichi ni ku ŋmaligi hal wɔyɔi. Ka din shɛli yɛli ba nima n-nyɛ miisim nya a tuma n-saɣim di ʒiɛŋ a yi kul lan ʒili a ni yɛn gbaai shɛm. Shɛm mi ni yi kul gab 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 na ka ti ti di. Ka di ti lan nyɛla di zaa ha nyin yi chaŋmi ti lan vɔri paɣa kunna yili ŋɔ. Ai, o ni lihi maa yɛtɔɣa maa nini. Naawuni zuɣu, wum a yɛtɔɣa maa nini. A bi nya ku yɛli ka n fo n-lihira ŋun afa naa sani maa ŋun tima paɣa maa. A mi ka m bo lee nyɛ o? M ba ni kani. Ŋuni lee nyɛ m ba dunia ŋɔ ni ka di pa ŋuna? Ka o yɛn ti ma bini ka n dihi o vi. A wum afanim ni yɛri maa? Ni biɛhigu ni tooi miiga ka a kpuɣi paɣa ŋɔ maa ka saha maa ka di yooi. O ma mi nyɛ zuɣu biɛɣu lana bee o? Ɛɛn, a yɛltɔɣa puuni ka M bi yɛli n nyɛ zuɣu biɛɣu lana. Aa, man ni ka a yɛli. Ni di biɛhigu ni tooi miiga, di pa shɛli ma mi na ni beni maa biɛhigu maa mii. M mi ni nyɛ zuɣu biɛɣu lana maa ka a chaŋ ni a ti kpuɣi ba ka a fa naasi maa a ba m-bala, m bi yɛli ni ka a ba m-bala. A ba m-bala maa. To a ba mi yɛn ti a bini. A gba m maŋ gba ni mali zilinli din yɛn yoli m ba din bi zaɣisiri a pini maa, amaa din na be ma shɛm maa, n ni ku tooi deei li. Ɛhii! Amaa dee ka a dii chaŋ lala ka o ti ti a paɣa, ka a dii kpuɣi di ʒira ni a zaŋ kuna nti lan pahi di, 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 m-pahi ti futi. Noo! Chɛli ma! A ni mini ŋun ka bɛ yɛli ni nimdi pam saɣim ʒiɛri. N pam bi saɣim ʒiɛri. O tuma maa mi deeya. M bi nya o ʒini o ni lihi binshɛɣu ka zaŋ o zaŋ ti ma maa. M be n ko n-nyɛ doo ya ŋɔ. Di zuɣu ku chɛli ma baalim, chɛli ma, chɛli ma, chɛli ma. N je vuri, n nya n lala na ti tari ma, m mini na bi bi tɔri wali. M mi ya yi ya ŋɔ paɣiba. Amaa yɛn kpahi a zuɣu ni. Hubaida yɛn kpahi a zuɣu ni. A nyɛ ŋun tima paɣa so maa. N daa bi wumda n yi o binyɛra. O ti kuna yili ŋɔ ka binshɛɣu niŋ nyini n-tahili ka chɛ o bi yɛri o ni yi wumda. Wa doo kpe Naaba yiŋa. Nyɛ mi nyɛ yiŋɔ sabitira ni maa yɛli nira o bi wumda o mi bi yɛra nyɛ mi deeri Naawuni zuɣu ka bi nya piɛɣu kpuɣi ʒila na kɔhi na bia ka ti ŋahiri ma ŋaha ni nimdi pam bi saɣim biɛɣu eh ŋun pun duɣi di ka guli piɛɣu piɛɣu gula bin zaŋ na n-ti gbubi la daa ka a gbuba bɛn gbubi a tabi zuya gindi oi hohoho eh piɛɣu gula sari dira. Ka yi kul di sara hal ni ti lan diri takuranim ni leei biriti fali. To n bɔri ni maa n di bɔri ni n chaŋ li ka ti mi yɛn write exams. Bɛ ni bakɔi shɛli din kuli kanna maa dini ka ti ti nam. Boys! Oi! Amido! Amido! Hey! Oi! Ŋun kuli na kpahi ko wumdi o noli ni ka di lan yɛli Amido! Amido! Alaafee. Ka gɔrim be o la. N na kuli yɛrila n gɔri n chani maa ka ti exams maa mi na kuli mirina maa bakɔi shɛli kanna ka ti yɛn sabi maa. O di wula ka a fɔhi yi kpɛra ti bɛn fɔhi la. Niŋdi ka binshɛɣu niŋ binshɛli polo. Yɛla yi ti muɣi noli, di ku tooi tuhi bahi bee ka lahi. Di mi ku tooi zaŋ bahi. Yi mi ka Walid o go galiga di nyɛla ti dini. To Walid mi tuma saɣimmi ka ti zaaha mi li. Ka Walid lahi nya n-di tinima, o ni nyu tinima, ka o lahi yi di nyaaŋa n-lan chaŋ ti lan bɔri paɣa m-pahiri o paɣa ŋɔ maa zuɣu. Nya n-di na nyɛla tom ka bɛ ti tir a paɣa ka a deer a. To dini m-muɣisi ma. M beni gɔrim maa zaaha ka n suhu bela ti ʒii ŋɔ ni. Ai! Kula wali. Din ku kana, mali mi ka saha kam man mini o m-bala. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, m ba wum li. Ai! Karama na. Man wum li. M mi ni wum li shɛm, hal gba paɣ so bɛ ni tiri o maa, ni tikpira lan nyɛ o, ni hal o bi yɛra. Woi! Kai! Ŋun yɛli li maa, di ŋmanila di lan bela dundɔŋ ni. Lala n-nyɛ li. Wula? M bi tɛhi. Wali ni neeya pam ni bɛ yɛn zaŋ ŋɔ n-ŋɔ bini ti o, ka pa ŋɔ bini ti o ka o deera. Kai! Gomma, bɛ ku chaŋmi nti larigi nahu naɣikpahi ni na nti zaŋ sɔŋ o kui. M ba. O bi yɛra, o mi bi wumda, o ku bɛbila muu. Di nyɛ buɣim ka da kpaɣa na doya, ka wali shiri ku deela a paɣa ni o ʒi o kuli ya polo. To yi nyɛ o. Kai! To di niŋla. Don nir yɛn laɣi paɣa ka chaŋ bɔri Amidu Amidu di niŋla ka ku zaŋ biriti kpuri zom o pa zom baba biriti kpura lan zaŋ na ti ta. A pahiri biriti kpuri zom nyin ti n kpuɣi o. Bɛ ni na pun zaŋ so ti ma mani zaŋ ti o bee mani yɛn deei ma. To din beni yaa je ti ʒii ŋɔ maa di pala ni ti ʒinimi ni ti mali tiba ansarisi. O yɛlimuɣisirili nyɛla ti dini. Chɛliya ka ti suhiri adua n-sɔŋdi o ka Naawuni baligi biɛhigu maa zaa. Domin yili maa ni binyɛndi gba nyɛla muɣisigu, ka n ŋɔ ti lan kana ti pahi di zuɣu chɛya ka ti suhi adua so din yɛn chɛ ka yɛla maa baligi. Domin ti ni ʒiya ŋɔ maa ti bi mi wundabili Naawuni ni tooi pirim ti zaɣ yino kam ti zaɣ yino zuɣu n-deegi o daadua ka o bukaata ka di mali, o mi bukaata yɛn mali din tabili ti. A ni kul ʒiya niŋdi bɔmbɔbɔmbɔ, o ni daa kana kpe ka a ti a min o daa ti kpe tab ni la, din nyaaŋa bɔyi daa niŋ? O daa bi ti a, a ni daa bɔri miliɔn pinaayi o daa. Shamima, Shamima, eh, Isma, ŋmana maa, nyama, paɣa paɣa, ka paɣa ŋɔ maa, niŋ joma, jom joma, paɣaba ŋɔ maa, a yi paɣa paɣa li, zuŋ ŋɔ maa niŋ jom jom joma, eh, a wumya, o lirigu liri ma yuli ŋɔ nyini, a wumya, a wumya, o o lee gba, nyama m ba bu. Yaa yi niŋ bɛɛ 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 a mi o ka o mali zuli maa bin kom doli bin maŋli zaa gana chinchini paɣa ŋɔ maa ka zaŋ ti paɣa ŋɔ a wumya bee o ka kpɛna n ti mili lee duu maa n niŋ binchɛra niŋ kom ni n mili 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 duu maa a wumya o gummi o laya gba a wumya ooi to ka yɔɣu chaŋ ʒi o ni sara ka bi lee mali o bee o kuli chɛ paɣa maa paɣami di zaa ka di yi fain fain Hii to paɣili ka di kuli yi ka a chaŋ ŋɔnim maa ŋɔnim maa bini n doya ŋɔ ka a paɣiri zaa binkob maŋli kai lihaya binkobga n baa bu yaɣi ʒiya yina doo bɔri a liha ka a di chaŋ ka bi zaŋ lala bini ti a na o di ʒini dimsira n zaŋla ti suui zali lala kui Bili n yi bee bili m-mo kpe m-bili m-mo yina. N yi paɣa ma, paɣa ma, man ŋmana maa, ma a ba, a ni paɣi ŋmana ŋɔ zaa, hal yili ŋɔ baanjiri tiŋ ni shinshɛri ŋɔ a ni daai li. Dabba ni kuli bɔri a liha chaŋ laa bini bo m-bala ka bɛ zaŋ o ʒila na ka a zaŋ o na ti zali ni paɣa ka o nya maa. Niŋ n yom ka kpɛna, hoohai. Yanima na ibiya gafara gafara. Oi, sunu dawai. Kwe chika kpɛna puha. To. Ka niŋ a Naawuni deebu suhigu. Aba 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 di ka taali. Ee ti yɛsa shɛm ŋɔ n ba ni vu ŋɔ gballi ni. Lala n-nyɛli. Ka che o ni kari maa a bi chɛ ma labi. Oi aba alikauli n-nyɛli. N puhiya ka paɣa Aba aba aba. Bahi ni a di ti ma paɣa ŋɔ. Aba. Yi di naɣ bɛ nyɛmi n kuli mali alikauli ka daa yɛn ma ni n chɛ ka yili amiliya maa naai pɔi. Amiliya maa ni naai maa ka n yi chɛ ka n kana ti puhi a ka na labi teeg a. Bee amiliya maa ni pa naai maa ni kɔhi yili maa n-lee pii liɣiri maa shɛli m-me ni nyɛ pɔi shɛli maa din kpalim maa ni zaŋ niŋ n nuu ni n-lɛbigiri ka m mini m paɣiba maa dira. Lala n-nyɛ li. Ka kaman a lee nya polo ka yɛn kɔhi yili ŋɔ? Polo maa ŋun beni polo maa ŋɔ din ka yɛltɔɣa n ku nyɛya polo maa di ku kpaya n kɔha ka piti yo polo maa zuɣu ka me Haba di viɛla me ka mini ba labi nimaani di viɛla to Naawuni beni a ni yɛli shɛm maa viɛla ka chɛ n gba ni mali ni yɛn sɔŋ a shɛm to ya maa mi kani to din kani maa man sɔŋsim ni nyini nyɛla saha shɛli kam daadua yɛn bela a zuɣu Naawuni dee chaŋ puhi jiŋli a du shɛli zaa ni yɛn viɛla zaa ni suhili ti a ni suhi Naawuni ka o chɛ ka a labi ti be a ni daa be shɛm. Allahu akbar. Insha Allah. Bana ni ku bɔri shɛli ka ka a ti yɛla m-bala maa. A du shɛli a ni daa pun suhiri tiri maa, saha tum m ba ni beni hal ti kani maa, lala aduanim maa ka n na ku bɔra. To Naawuni beni, pa taali. Naawuni beni. Naawuni ni sɔŋsi. To amaa din beni nyɛla kpaŋ maa maŋa ninsal taɣibu bi to. Ɛhɛɛ. Naawuni iko puuni din dee niŋ ka a naba zani tiŋa, a ni kuli gbubi ma shɛm maa, kuli gbubi ma lala. Di zaŋ ma bahi. Ɛhɛɛ. Ka chɛ shaitan kpɛm pam nti booni a mi ka a ni n ba gba kaɣili n gba ku ɛhɛɛ. Naawuni yiko ni di ti niŋ lala. Naawuni ti chɛ ka n lɛbigi n nyaaŋa bari Haba. To ami. Ami ya Rabbi. To di viɛla. Ku taɣim maa. Haba. Ka lee niŋ a Naawuni deei suhukpaɣili. Haba. A ku gbubi ma mi kaman n ba ni daa ku beni ka gbubi ma shɛm. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. N daa niŋ suhupiɛlli pam lɔbu maa daa, ka chɛ lɔbu maa daa nyɛ n daa nyɛ bia ba, n daa nyɛ paɣa ba. Haba, lala n-nyɛ li. Naawuni deei bɛ suhigu. To Naawuni beni. Ami, ami. Di viɛli lala tuma. N yɛn labi yiŋa. To di pa Ka chɛ taali. n paɣa ŋun bi yɛri maa. A mi birigu ŋun yɛla to. La beli o ya bela n su. Lala n-nyɛ li. Lala n kuli labi. Haba, to ŋumiya. Naawuni deei Ami, suhigu. ami, ami, ami. Naawuni kumdi. Naawuni kumdi. Ka o yiŋli maa? Naa. Naa, naa. Naawuni sɔŋ ma. To yɛli kana a mi ku nyɛ ŋɔ inshallah di zuɣu Dagbaŋ kpamba yi ni tɔɣisi zali yɛn lee kahim o. A ni ku bɔri shɛm maa, dini m-bala. To din lee beni, yi ku tooi di yi lala bee ka lala, to zuŋɔ man ni tin ya di goli ya chɛri muni n ku yɛn tin ya ka yi dan mali shili yi. Ti kpa yili maa zaŋ chaŋ goli tatariga din naagi, amaa di lee niŋ ka ti yili maa na bi naagi goli tatariga, ti ni lahi suhi a ka lee be a yili ŋɔ ni goli. N lan suhi goli la wula zaŋ chaŋ di saha din naai. Zaŋ chaŋ goli maa di yɛn naai. N nya ku suhimi ka di naai gari maa lan suhi goli. Din naai. N o ku ya shɛm maa, a kpari laa niŋ ya zaŋ chaŋ goli maa ka yi naai din beni maa, tɔ n yɛliɣi maa ya. Man ku lan di saha ni chaŋ. Wula ba? To zuŋɔ dali zuɣu ka n daa zaŋ bia ŋɔ maa n-ti a maa. Fom ka wum o ni mali yɛtɔɣ shɛli ni o yɛra. Mister Wali, doo wula ka a niŋ? M mi o mi Hubaida biɛli zuɣu. Nayiɣi m-bala. Bɛ zaa nayiɣisi m-bala. O mini a paɣa maa zaa nayiɣisi n-nyɛ ba. A ni yɛli ni ʒiri, nyin fɔmiya ka wum. Antire. Antire. Eh, Obeda beni. Eh? Mr. Kanga. Aha. Amaraba. Ngoya. Kawula. Alaafee. N nyɛla duu wum din yɛri maa ka yi. Eh. Ah, ka wula m-ba wum Dagbanli yɔ. An bɔhi lala. Bɛɛ o ʒishee n-kuli bala. Ka bɛ zaŋ yi tan ka bɛ zaŋ o ti. Paɣaba la ka bɛ ʒi o na. O bi wumdi yaa. Ti kpiralana m-bala yaa. Ŋun nyɛ birigu. Yɛli bɔbili maa zaa ni ŋun beni mi. Ŋun tariga naɣila dibu naɣila nyubu. A mi wahi bala a buŋa. O chaŋ hali ka bɛ ti zaŋ o mali sara o mi ni nyɛ limaan yili niri maa ka o ʒi o na ti ʒiri ti o ʒishee. Yɛn kana. Bɛ o Naawuni zuɣu m mi alaafee dama ni bola maa yaa. A nya alahaʒi maa o malila duri ata n-yi dabba maa. Ka di nyɛma zaɣ yini maa yaa zaɣ piɛligi m-be di ni, zaɣ yini maa salimanima, zaɣ yini maa mi tana chinchina. Di zuɣu a ni yɛn niŋ shɛli kam n-da yili ŋɔ nyin dama a bi kuli saaga nyin di niŋ alibarika. Dahin shɛli a mi ni kuli doli yili liɣiri maa ti o, yili maa liɣiri, yili ŋɔ liɣiri di ni ka a kula ka ti zaŋ liɣiri ariziki maa yuli Ti bihi anahi maa, a baŋ lala oo, gbaŋ maa maŋa o zaa ka nyɛ di niŋ alibarika. Hankali paa ka a zaŋ na maa. A mi ka ti mi bihi ŋɔ gbubbu daa pun tom ti ti. Tɔ! Hal di ʒiya ni baŋda ni baŋdali. Ka a yɛn niŋ shɛli kam ti kpɛm ka a ti yɛli, Doli ma na. Ni m bala shiri nyin yɛli ma, o paɣa m-bala bɛ malila bihi anahi. Bɛ yɛn zu a ma. To zuŋɔ dali zuɣu ka a bari a yɛla ni a yɛn bo paɣa, nyin bom paɣ so ŋun ʒi doo. O ni daa yɛri a yɛtɔɣ shɛli kam maa, o daa maani ma la shaawara. A paɣ ŋɔ ni yi pun bi ti o, di zuɣu ka n zaŋ bia maa n-zaŋ ti a maa, ka yɛl a ni birigu n-nyɛ o maa. Ah, Ubaida. Daa lan ban daa yi ka. O daa yɛli ma ashishe din be duri ata maa ni. Ka n kana ka a bi yɛli ma bebo. Ka bɔ ni a ŋmɛ ka bu nyingoli ka yi diri o. N di suhuri o dini ni a ka bi nyingoli be o. To a ni yi niriba ayi ŋɔ, ya yɛn yi niriba ayi ŋɔ yi bi tu ni bɛ biɛhigu puuni, amaa a ni nyɛ Ubaida, Naawuni yɛn bɔhi a tuma, o chami Naawuni. So, I mean, the normal conf, yɛli ka ŋɔ, the. Vɔma noli. Oh, please, pastor, do call pastor, aba. Eh, di tun din to gabigi, din to mali, I mean, di saɣimi maa. Yɛtɔɣ shɛli bɛ mistakes nyɛli, aba, eh? Pastor, pastor, Sauli. Hello? Is this police station?